Mālō ʻetau toe lava houʻeiki pea mo e kāinga pea ko ʻetau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ko ia ʻetau Miss Junior Galaxy 2010. So, sai. ʻI he taimi ni leva, te ma hanga ʻo ui mai kau misi ki muʻa pea tau sio leva ki he ngaahi ʻiveni ko ia naʻe maʻu takitaha ʻe he kau Misi Galaxy, Junior Galaxy for 2010. ʻIo. Ui ai pē ho hingoa, pea ke kātaki ʻo hū mai ki loto ni, haʻu ki ho tuʻunga. Mou maau? Are you ladies all right? Oh, okay. Miss ʻUluaki. Ko maau pē pea ke meʻa mai ki muʻa ni. Miss ʻUluaki, number one. Miss number one. Woo! Yeah. Miss ʻUluaki. You know, me love life too much. Me love it. Miss ʻUluaki. Broad and heavy. So give me power. Miss ʻUluaki. If you wanna cook food for me, you better put enough meat in it. Mou meʻa mai, ko e Miss, hā ho hingoa? Roto Mou. Miss Roto Mou. Pea te tau sio ai pē ki he ola ko ia ʻo ʻetau Miss Junior Galaxy for 2010. The next Miss, if you're ready, come up to the stage, please. Face to the front and smile to the people. Don't let them scare. Just give them a smile, a nice one, not an invisible one. Miss Hoko, ko maau pē pea ke meʻa mai leva ki loto ni. ʻEi, ʻai mo ke lea ko kona ke kai ʻanenai. Mei teʻeki ke kai koe. Get me a big booty. So if you wanna do good to me, a little more. ʻEi, fakamātoato ho sū. Naʻe ʻosi tala ke ʻoua fai ha hikihiki pea toki ō ki he misi. Laki mo ko tuʻunga. Miss hā koe. Fai pē ho taʻelipine ʻa koe. ʻUnu mai. ʻUnu mai. ʻUnu. ʻUnu ki ko tuʻunga. Sai, ko e Miss ia, ko e Miss taʻelipine. Miss Hoko. Number three. Number three. Number three contestant or contest? Shake your behind, go tippy tippy, huh? Tippy tippy down now, jiggy jiggy. So give me the rice with a four liver. Put some spice on the lime, hot like chili chili. Miss Digicel Tonga. Pasipasi mai, ladies and gentlemen. With a big round of applause. Miss Hoko, ko maau pē pea ke meʻa mai leva ki muʻa ni. Miss Hoko. Number four. Miss number four. Miss number four. Yeah. Miss Ladies Association. Ladies Association. Pinomi Lavemai. Pinomi Lavemai. If you wanna cook food for me. Excuse me, miss. Move a little bit to the back. Thank you. And you too, excuse me. Pula vinaka saka saka levi levi mai. Kata kata kutu. Lako mai. Lako mai Viti. Miss Hoko, ko maau pē pea ke haʻu ki he stage. Number five. Miss New City. Miss New City. Miss New City, please give a hand to Miss New City for tonight. Miss New City for 2010. Miss Hoko, ko maau pē pea ke meʻa mai leva ki muʻa. Ko ena ʻoku lele atu ʻi lalo ko ē. Uē. Miss ena ʻosi blacklist ia. Hi, Rapi. Number six. Fakatoʻotoʻo. Miss Fakaʻosi. Naʻa titaki ho point. ʻO, toe tau Miss ʻe taha. Wow! JM Store. Pasipasi mai, ladies and gentlemen, Miss JM Store. ʻOku ne tui mai ʻa e kalauni pulu. Ko hono tekiteki, ko e fusi ia mei he sale mohe ko ia he faʻahi ʻe ua. Mālie. Toe ʻetau Miss fakaʻosi, pea ko e kole eni ki heʻetau Miss fakaʻosi ke meʻa mai ki muʻa. Miss Tiger Security. Yeah. Pasipasi mai, ʻoku ne tui mai. Kātaki kāinga mo e houʻeiki mo pasipasi mai ʻa e Miss Security. Ko e Miss Security foki he efiafi ni ʻoku ne tui mai ʻa e teunga mohe. Ko e kofu mohe ko ia. ʻOku ʻamanaki ke ne mohe ʻaki he efiafi ni. Pasipasi mai. Sai, houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku tau aʻu mai ki he taimi ni ʻe ui leva ai ʻetau pale, pea mo e tokotaha ko ia ʻoku ne maʻu ʻetau Miss Junior Galaxy for 2010. Sai, ko e lomatangai, naʻe ʻuluaki ai ʻa e Miss Rotomou. Pasipasi mai, Miss Rotomou. Ko e pale, te ke toki ʻalu ange pē koe. ʻIo, kātaki ʻo toki meʻa ange pē ki he TCCL ʻo maʻu ai ho sēkē. From me. Ko e Miss Lovakakau he Mātuʻu, ʻoku maʻu ia ki he Miss Ladies Association. Pasipasi mai, Miss Ladies Association. Kātaki tuʻu maʻu pē ho tuʻunga. ʻIo, ʻoua ʻe māfana, ngāue holo. ʻUnu mai ki he space. Ko e Miss Kakaniu. ʻOku maʻu ia ki he Miss JM Store. ʻUhinga pē kāinga ʻoku ʻikai ke toe fakahela kaka ia, ʻoku tuʻu pē ia ʻo paki. Pasipasi mai, Miss JM Store Kakaniu. Ko e Miss Tafu Hakalelei Taha, pe Saiano ʻo Ngaahi Ēkohu, ʻoku ʻave ia maʻa e Miss Digicel. Pasipasi mai. ʻOku ʻi ai hono hingoa fakatenetene ko e Malala. Pasipasi mai. Pea ko e Miss Talēniti Lelei Taha, naʻe ʻave ia ki he Miss Tiger Security. Mo kātaki pasipasi mai. Sai, he taimi ni leva te tau sio leva ki he top fā, pea mo e tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu ʻetau Miss Junior Galaxy for 2010. Kae kimuʻa ia ʻe Joey Mataele, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa mahuʻinga ʻoku ou tokanga ki ai. Ko ia. ʻOku ʻi ai e kau misi hena, mou fanongo lelei mai. ʻOku taukave hoʻomou fai meʻa ko e valivali, lipisitiki, pea pehē ki he make up, ka ʻoku mou vale hono fufulu homou nifo. Am I right? Yeah, you're right. Sai, pea ko koe pē naʻa ke sio pē ko e ʻuhinga naʻa ku kole atu ai, toʻotoʻo mai hoʻo kiʻi polosi fufulu nifo, he te u hanga ʻo akoʻi atu ʻa e anga ko ē e fufulu ʻo e nifo. Hiki nima ko ena ke haʻu mo e polosi fufulu nifo hena. Ke ʻilo ʻe lava pē ʻo titaki ho mark. Kapau naʻe ʻikai ke haʻu mo e polosi fufulu nifo. Ko e titaki e maaka ʻa e Miss Roto Mode. Ei. Ko e hā e paasi mamaʻo ē ko ē, Misi? Right here, right here, look. Oh, you got a new brush? It said for your teeth, for your nose. Sai. Sai, ta ui ʻuluaki mo e fā. ʻUhinga ke fai mo sio mai kāinga pe ko hai ʻoku ne maʻu ʻetau Miss Fakalangalea for 2010. Okay. Ui ko e fā mo e tolu. ʻIo.